kus vastaseks San Marino või Andorra meister. Kohtumine siin Ale Kokko Reino on aga alanud. Pärnu maleb pallimängu, lööb pikalt ette paremasse äärde. Sooveks on laenatud Pärnu vaprusesse. Luka Lukovic samamoodi on Pärnu vaprusus laenu peal, aga tema jätkuvalt vigastatud ja tänases mängus kaasa ei tee. Artur Pikat senderdus karistusalasse ning seal ja kohe tuleb penalti. Kohtumise teisel minutil penalti FC Levadiale. Selles olukorras siis Magnus Villot. Zakaria Begrelashvili versus Ott Nõmm ning Levadial võimalik seda kohtumist juhtima asuda ja Begrelashvili paneb keskele ja ülesse kindlalt ning FC Levadia teisel minutil seda kohtumist ka juhtima asub. Zakaria Begrelashvili Levadia penaltispetsialist ei eksi ka nüüd, lööb oma 9. värava selle hooaja Premium liigas ning ning sinilaiu tsenderdus otsib selles olukorras Ronaldo Tiismaad ja peab seal Villota saab palli puuta. Junis võtab lahti see palli, madala pall värava eest läbi, pall trahvikaisis lahtine, madal peale löök ja värava! Pärnu vaprus viigistab 6. minutil FC Levadia vastu ja Virgo Vallik teeb midagi sellist, mida Pärnu vaprusel pole sel hooajal veel õnnestunud teha, sellepärast, et meeskondade esimene omavaheline mäng sel hooajal lõppes ju Levadia 8-0 võiduga, aga selle karistuslöögi klaarimisel jäi FC Levadia meeskond praegu passiivseks ning 6. minutil Pärnu vaprus viigistab mänguseisu selles Premium liiga 17. vooru kohtumises ning kui ja Ujel on peaga variant, aga lööb üle. Antonov tõstab kasti Agirile. Vilet ei ole ja Agiri lööb ja lööb mööda. Levadia jaoks üks peamisi ohutekitamise allikaid. Agiri sätib Liliule ja mööda lööb selles olukorras. Nüüd oli hästi välja mängitud. Sai osavus otsa ning Levadia võttis palli enda valdusesse. Begrelashvili liigub keskele. On trahvikasti, sätib, konksutab, lööb ja lööb 2-1 Levadia seda mängu juhtima. Esimese poole ja viimasel minutil Zakaria Begrelashvili viib Levadia 2-1 seda mängu juhtima ning vabastab sellega meeskonna pingest, millesse nad pärast Virgo Valliku 6. minuti väravat olid sattunud. Väga kena värav Zakaria Begrelashvililt, tema 10. värav sel hooajal Premium liigas ning pani seal mitu vapruse mängijat. Kaselt pikk pall ette ning seal on Junis vastase kastis. Junis lööb, aga lööb üle. Agiri tsenderdus ja seal pall trahvikastis lahtine. On endiselt segadust kõvasti ja pall on väravas. Ning selles olukorras vääratakse värav. Kohtunikud pidasid nõu, kas tuleb suluseis või mitte, aga värav on antud ja 3-1 on seda mängu juhtimas. Ja kohtunik Turi näitab praegu pall keskringi ja värav. Vähemalt paistab küll nii. Ja Levadia on 3-1 juhtima läinud, kuigi seal esialgu liiga konkreetseid. Levadia mängis ikkagi allapoole kaitsetele. Putinčani. Vassiljev kenasti Robert Kirsile. Kirsi šants, aga Ott Nõmm tõrjub taas. Pikk mängib vasakusse äärde Liivakule. Liivak kõrre vastu, senderdus esimesse posti, pall läheb ära vahest läbi, aga ei Kirssega veel Liiev saa seal vajaliku puudet ja seal olukorras penalti tuleb Levadiale, sellepärast, et Junis kahtust enam ei ole. Putinčanin versus Nõmm, Putinčanin lööb ja Nõmm saab käed vahele, aga mitte tõrjutud. 4-1 Levadia seda matchi ikkagi juhtima asub. Marko Putinčanin palli väravasse paneb ja 92. minutil Levadia eduseisu 3 väravaliseks suurendab. Avatumaks mõlemale poole tõsi, aga selle kasutad siis tugevam osapool Levadia enda kasuks ära, et Rasmus Peetsoni värav 69. minutil andis neile 3-1 edu ja lõpuks teeniti veel ka lisaminutitel penalti, millest löi Marko Putinčanin seisuks 4-1.